pagnabigan tayo amin. Kagayam ken kakapsat, iti daytoy na santuan nga misa, tayo mandangga nagyamat ti Apo, na Mr. and Mrs. Bernard Saldua ken ti pamilya na, Mr. and Mrs. Florendo Zamora and family, pamilya Kapus, Mr. and Mrs. Placido Alcausin and family, Saldua and Doliente family, Job Rex Al Bautista and Flor Bautista, special intention, dinasiyat nga salon at ni Pineda family, and di may isang kakapsat, agyaman ni Mark Kevin Escobar, and ti pamilya na, kastamot ngayon tayo karkararagan ti amin ang kararwa dagiti minatay tayo nang nangruna ti kararwa da Mark Angelo, Mrs. Gaudencia Lacasandile, the Juanito and Marcela Ratio, Pedro and Caridad Saldua, Walter Ratio, Miliano and Eleuteria Doliente, di kararuan ni Felicissima Silapan, ken amin nga minatay ti pamilya. Hintay amin sa baten ti Apo, when hintay amin sa rabwen ti Apo, when hintay amin dayawen ti Apo tayo, taisot salakan tayo. Obo bengge na taengan, intay nga di kanta, panang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana. Obo bengge na taengan, intay nga di kanta, panang sarabugen Jesus, ngari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa baten ti Apo,
Wenintay amin dayawen ti Apo tayo, tay sut salakan tayo. Umubing ken natay nga ngintay nga di kanta. Padang sarang Jesus, Ngariti kapya idir itay nga ikanta ti kinatanok na Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti Dios manangaasi ken mamakawan managparabor unay italag tayo ken kuana ti amin tayo agtalag tayo ti grasya ken bendisyon na iti amin a puso na ken panunot tayo agdaydayaw tayo ken kuana tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy natanok a panagdaydayaw bigbigan tayo dagiti basbasol tayo dagiti babak tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay iso agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mangaasika, Apo mangaasika, Apo mangaasika, mangaasika. Kristo mangaasika, Kristo mangaasika, Kristo mangaasika, mangaasika. Apo mangaasika, Apo mangaasika, Apo mangaasika, mangaasika. When Apo mangaasika, Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrupa
babanda ka daydaya wendak ka agyaman kam ken kagapuiti naindaklan nadayag mo Gloria iti Diyos iti kangatwang Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo nganak ti Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwang sika mangika kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami sika mangika kadagiti basbasol ti lubong awatem kadayto arararaw mi sika situtugaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwang Yan tangay siksika O Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga ipakitam ti pannakabalin mo, babaen ti panangaasim ken pamakawan mo. Iburay mo kad adi agres sa tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Dahito ay may basa na adaw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanyak ket kinunana. Kunayo saan analinteg ti aramid ti Apo a Dios. Tenggendak da kayo nga Israelita. Ipagarupyo kadi asan analinteg ti aramid ko, da kayo asan analinteg ti aramid na. No isardeng tinalinteg a tao ti aramid ti agaramid iti naimbag sa agaramid iti kinadakes ket matay. Dagiti dakes nga aramid na ti pakaigapuan ti papatay na. Ngem no isardeng ti managdakdakes ti dakes nga aramid na, ket aramidan na tinalinteg ket naimbag, may salakan na ti biag na.
Nabigbig na, ti kinadakes na, ket insardeng na, tinagbasol. Iti kasta, saan to amatay, nudiket agtultuloy ti panagbiag na. Ti sao ti Apo. U Apo, lagipem ti kinamanang asim. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, U Apo, wen ipakamum ida kanyak. Isuro na ngagbiag kas mayan nurot ti kinapudnom, tasikat ti Diyos amang isalakan kanyak. U Apo, lagipem ti kinamanang asim kin kinamanagayat no, nga impakitam iti punganay. Pakawanem ti basol ken labsing kina agtutubok. Kapu iti di agbalbaliw nga yat mo ken kinaimbag mo laglagi pennak U Apo. Nalinteg kinaimbag ti Apo. Isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan ket isuro na ida ti pagayatan na. Di may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Mapapigsa kayo ikadi iti panagbiagyo ken Kristo, maliwliwa kayo kadi iti ayat na, ada kadi iti panakikadkadwayo iti Espiritu, adamet la panagdidinungo ken panagkikinaasiyo, dawatek nga rod kada kayo nga anayen nyo tiragsak ko babaen ti panagmaymaysayo iti panunot ayat kararwa ken nakem. Di kaya garami iti anyaman gapu iti kinaagom wenno kinaimot. Agpakumbaba kayo ket di iti maysa ken maysa ket iyo'y pagarop na naimbag kayo ngem dagiti daduma. Saan laa ti pagimbagan nyo ti kitain nyo. Kitain nyo met ti paimbagan ti tunggal maysa. Ada kumakada kayo ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nupay ada ken kuana ti pudno akasasaad ti Dios, di na ipapilit nga agtalinaed iti kasta akasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Hinala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang iti natawan alanga, nagpakumbaba ket nagtulnog aging gaken patay. Wen iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy, itanok ti Dios iti kangatuan na saad. Ket inted na ken kuana tinagan anatantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw iti nagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin na parsua sa dilangit. Dito'y daga ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin na tao ani Hesukristo isu ti Apo. Apakaidaydayawan ti Dios Ama. Pisa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, tinadyusan nga ayat na, idetay kenkwana, ti dayaw nga awan batinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Apo at ako kada kayo. Sa pamamat kan Di ka. pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pahigan ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayan a Hudyo. Anya ti makunayo iti daytoy. Adda idi dua alalaki nga agkabsat napan ti ama iti inauna ket kinunana. Anak ko in kaagtrabaho ita ijay kaubasan. Diyak kayat kinuna ti anak. Ngem kalpasan na nagbabawi kad napan metlaeng. Napanmet ti ama iti maikadwa ket imbaga na akas iti insauna ti inauna. Wen ama kinunana, ngem saan anapan. Si asino kadakwada tinangtongpal ti pagayatan ni amada, sinaludsod ni Jesus. Ti inauna kinunada. Ngem daytoy met ti kunak kada kayo kinuna ni Jesus. Umununan to ngem da kayo amapan iti pagarian ti Dios, dagiti agsingsingir iti buis, ken dagiti immoral a babae. Ta immay kada kayo ni Juan anang isuro iti pudno. Ti pudno adalan asuruten nyo. Ket diyo pinati. Ngem namati ken kuana dagiti agsingsingir iti buis. Ken dagiti immoral a babae. Ket uray pay kalpasan ti pannakakita yo iti daytoy. Di kay latta nagbabawi ken namati ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning kunayo man kadagita kaabayaw. Anyo unay iya sidag uso ti surais baka maalisang kayo. Basta no pa naggagapas, ado ti agkamata, agmukat, nya. Gatil pa ti karabuko, biso nga aguuyag. Ang runa no ang uber ka, aguyag ka. Adda pagsasao iti Ingles, kunana, action speaks louder than bomb. Ay. Action speaks louder than words. Kasla mayat nga ibagbaga na ti aramid na bilbilag ngem ti balikas. Ngem mga kasla kasjet ti kasla kayat ko nga kasla hangko unay mat nga kasla kaya mga isot ti kayatak unay ta idi katikista ak malagip ko pay ken ti kusina mi jay dingras ta nagisuro ak ijay ada napidot ko nga kupon ban ijay ni kasla ko man napagkawala yu kupon ban jay crosswise long kati ka nakasurat di jay gingga natata nakamalkat lat di panunot kon na minsan ko nakita ngam nakamalkat jak amo no naggaputi Biblia ngam haan samot kunana. Do not work for rewards, let them come as a surprise. Hindi nakitak day jayan, na imalkat di panunot kon, kasla medyo mayak, kasla kayatak. Do not work for rewards, let them come as a surprise. Kunana. Kasla na imilkat latakan niyak day jayan. Tasyak nga tao, diyak mo, gapo nga tamo tirigat ti biyag mi, idi agbasbas sa elementary high school, haanak nga mahilig nga, agi nga to ti ima. Ma'am. Uray amok yan sir na jak agi nga to. Iso nga uray no dagiti dadtuman, ma'am. Kunada aminan nakababapay la ji imak, dagiti mo mimistra nga sotil, ti awagan da hanga agi nga to. Nagluluko na mabubutang lang rodeng gaanya rupaw. Kunana pay laeng mo dagiti masotil nga mimistra. Haan ko nga hilig uray amok di jay answer na diyan mo na kunata ti psychology na babaji self-esteem awan ti guts na iso nga kasla diyan mo na singpet ang nga tadi ubingak kasang kabilin gamin daamang adainang ko nga uray sa dinno papapanam mapangkaji tiyandaan hang kaunay aggaraw-garaw tanno makabaddag ka ti kamatis apay gamin nga mabaddag kam ta kamatis awan pagbayad tayo nang nangagyo da jay hanggang aggaraw-garaw tan makabaddag kay ti kamatis
Mabutang ka aga, sampay mo ta kamatis nga baya. Pag kami nga kamatis file. Kaya na nga sa wano, makabuong ka, makadadail ka, wano anyaman, awan pagbayad tayo. Iso nga nababa di jay, diyan mo basta, nababa di self-esteem. Uray amok, ngam, awan titurid ko nga agi nga to. Awan titurid ko uray no amok, ngam sa ludsudan dak na daduma ka, at damot amak unak, ngam, anjak nga mahilig nga agi nga to. May sa conference may seminaryo ide San Pablo Seminary. Di spiritual director mi taga Pangasinan. Nang 30 conference, spiritual conference iyay chapel mi. Kunana, kabarbaro pa ila jili magasot ide 500. Kabarbaro pa ila kwarta ide. Kakunana, no sinno ti makaikabesa kada kayo, maka-recite kada kayo, dagiti libro ti New Testament, the books in the New Testament, ikak ti 500 kunana. Kadumot ada kita seminarista, Father! Pandamot, Madi. Father! Pandamot, Madi. I know, deep inside, kayak nga i-recite. Ngamdiyak nga nagsasao. Nagaduda, idinalpas ti conference, agsusubli kami ijayan kwarto min, kunak, apa yung handa nga maikabesa dahita nga pa libro ti New Testament, dagiti books ti New Testament. Apa yung amom ko na di jay, fourth year pa yun second year sa edi. Kawan may kabesa ka ta nagkatikista akmat. Kapay nga mo yung nga to ta ma'am. Whatever, basta amok. Kanaglakamot niya dagiti Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostles, Rocco, Kogala, Epel, Coltis, Testem, Tempted, Pilhev, James, Peter, John, Jude, and Revelation. These are the books of the New Testament. Kunak ka. Apa nga di ka ingato? Basta, for the sake of that 500, sayang. I know myself nga amok, nga jak amo no apa nga anak nga nagi. Let them come as a surprise. Oh, naalayaw? Hello. Amad nga, siya nga basta natakrutak, natakrutak. Dadi ibanghelyo tayo, dua. Kuna ni Apo Jesus, sino ti audience na? Sino ti audience ni Apo Jesus nga pangibagbagaan na, dahito nga pangarig, lagi pun tayo pangarig haan nga naaramid, right? Apa nga inusar ni Apo Jesus, dagiti pangarig, tapno mas matarosan, mas maawatan dagiti audience na, nangaramid ti pangarig, anya ti kunana, at dadwa nga anak, napan di ama, iji inauna, ingkag trabaho, iji kaubasan. He said, no, ngam, nagbabawi, napan. Nadi ubing, kunana, ingkamat, agtrabaho, iji kaubasan. He said, yes, ngam, haan nga, napansin no ti audience na, ang denggan nyo, panguluan apapadi, chief priest, and panglakayon dagiti Hudyo. Sino dagitoy nga audience nga apay nga iso ti imbaga ni Apo Jesus. Apay sino da ngamin. Nga iso tartarjetan na. Kintuloy na diya pangarig, anya ti kunana, nalaklaka nga sumrek, nga nalaklaka nga mapan iti pagarayan ti Dios dagiti immoral a babae ken dagiti agsingsinger ti buis ngem da kayo kunana apaya sinno gamin dagiti audience panglakayan ti papadi iskriba isuda dagiti nalaing iti lenteg ni Moises ije kagayda nakakagayda kumanya adda nalukot-lukot a papel nga na itudok-tudok ije kaya we call that phylacteries na ikabesa da, no, bunutan da kas talintag ni Moises, datan, na ikabesa da amin. Nalaing da tilintag. Panguluan da giti Hudyo. Asin no da gitoy, da giti mangibagbaga nga nalintag da, agtaytayting da, agpapasting da, na istrikto da iti lintag ti simbaan. But deep inside ko na ni Apo Jesus, apaya nga umuna di babae nga immoral, apa yang imuna dagiti agsingsinger iti buis nga mapanji langit. Kasi no dagiti agsingsinger iti buis, malagip yun ni Sakiyo. Oh, Sakiyo, nakababa nang, napan ni Apo Jesus. Umayak mangan di balay mo, inya ko na ni Sakiyo, idinarinanan nga, napatid kini Apo Jesusan, ti kagudwa ti sanikwak itid ko, dagiti na sinaor ko, tasaor dagarot, dublyag pamintlot ko na. Ti babae nga immoral makikabbalay ti hanna nga asawa kanyada anya ti kultura da. Insak lang da kini Apo Jesus kunada ang naduktalan mi nga makikabbalay itilinteg tayo. Kunana ammuda
anya tilintag tayo, mabilin nga mabansag. Kanya ti kunan ni Apo Isus, sino ti awan ti basol, iso ti umuna nga bumansag. Siguro no ito'y tinangyagan ni Apo Isus, dahita nga babae, ay Apo, kakaasi nga bato kinaumpay basol ti taga Sibilya. Awampay akong kumpisar, isudang inuber-uber dangatan. Kayso ti kunan na apay nga umunada ngamin imay ni Juan Bautista, kayat na nga sa uwan, namati nagbabawi da. Iso nga dagiti dua nga anak, di nagkuna nga haan, nagbabawi, napan. Di mo't nagkuna nga wen, haan nga nagbabawi, anya nga ruti, kayat na nga sa unday dyan. Haan nga umanay, kasla dagiti mamaestro tilintig kada papadi, panguluan ti papadi nga, ammo dati Biblia. Kala ko madatayo, yes, ammom ti Biblia. Ammom ti sangapulo abilin, yes. Ammom dagiti lintag ti simbahan, yes. Do you tithe? Yes. Agtay-tay tingat. Do you fast? Agpas-pas tingat. Umanay ka di, dayjay pan nakaamumon, iso ti pan nakaisalakan mon, dayjay ti target ni Apo Isos. Haan. Haan nga umanay. Tatino daduma, ti pan nakaamu tayo, kasla adda hydrocephalus tayo. Amoy ti hydrocephalus. Oh! Nagdakil di ulo. Nagado amu tayo. Nagsirib tayo. No daduma at dapay enlargement of the heart tayo, di mat? Nagmayat di puso tayo, manang nga asi. Ngam di jay ima tayo no daduma nga mangtanggayat ti kaasi ayat pamakawan kaslatay lang na atake hanga agunat. Yes, you have the head, you have the heart, ngam do in aksyonan bagsaken nakakasjayan kaslatay lang na atake hanga mabalin nga aggaraw. Kati ibagbaga ni Apo Jesus iso daytoy action speaks louder than words. No ammom ti ano kunana ko makadagiti mamaestro ti linteg no nalaklak ako mga impataros na no inbagano ko mga indiretso anya ti kunana no wen kunam no ammom ti linteg aramidem. Iso ti aramidem. Anya ti kaya na nga sa uwan no mamakaw, di babae nga rod ka immoral, di mat? Ti kultura da bansagan da ko na ni Apo Isos, pakawanan. Ti pusom mamakawan. Nagpintas yung muna nga, di collect tayo, di opening prayer tayo. Anya ti kunana, Apo, nang nangruna nga impakitam, ti pannakabalin mo. Pannakabalin babaan ti kinamanang nga asikin pamakawan. Laman, haan gayam nga di pan nakabalin ni Apo Diyos ka, create na dato'y lubong nga nagpintas, inikan natin isang sangayan asirip ti tao, dagiti tao nagpipintas, naggugwapo da, haan gayam nga iso tinangipa, kitaan na, tinangnangro na, ti pan nakabalin na, anya tinangruna pan nakabalin na kunana, pamakawan ken, kinamanang nga asi. Iso nga uray na laing ka tilintag, uray no adda pusom, no di imam ka hammo nga sa hanga si sasagana nga mga rakop ken ni kabsat mo nga nagkamali, haan to pay laeng nagtrabaho ti pan nakabalin ni Apo Dios. Iso nga naglaka data imbaga na niya ti kunana, no adda nagkamali, nalaklaka ka nga sumreg ijay langit, forgive. Kaasyam. Datayo mo no daddo magamin ka kaslala daytay dati may ikadwa maibasa no nanggagyo nawatan yun may ikadwa maibasa gaputan yun sa nakita yun nagibasan tapadpadak nga basi ada kanto man bangketo ta makita da kanyon sa mo nakita gaputan yun lamuging nati makita babasit da kita nasisiglat da anya ti kunana di kay agaramid ti anyaman a kinaagom wenno kinaimot. Ay, Diyos ko pakawanam dagitayan ha, padpadak nga imoten. Agpakumbaba kayo kit di, iti maysa ken maysa, dahito iti nagpatag. Ket diyo ipagarup ana imbag kayo ngam dagiti dad. Dahil ngamin no dad duma. Nga po mata, as-asidag ka simbaan, dakdakkel matitay tingkaw. Kaya nangasaon, nangangato kan, muna ka jilangitan.
Kanayo nak nga makimisa, napinala na saya at tibiyag mo ngam dagiti datuman. Hanyo nga ipagarup nga na imimbag kayo ngam dagiti, kasdi gamin dagiti pariseyo. Ay, dagiti mamaestro tilintag kin panglakayan apapadi, mamati dala unay, nga nakapudnodan iti relihiyon da. Ngam anya ti kuna ni Apo Jesus, haan, agsubli kayo, mamakawang kayo, na da nagkamali pakawanin nyo. Na imbagam nga ammom tilintag, when you say yes, yes, aramidam. Nagriga magamin no daduma, napadasan yun daytay na ibaon kayo ka, dagita anak yo, anya ti kuna nati sungbat ti ubing datan. Wait, wait, ingka man nalang, wait lang. Tuno ko awanan, orasyak mo't ay di, amuyo di makkel kami nga ruti taltalon. Ni sakbayak, napangkam nagbasa ti trabaho mi ingkam mangruot, agala ti kanan tinuang. Kakuna ni amang ko, inton makaruot ka, ingkan to alaan tay palikod. Yun no, palikod. Awang mangganas hindi yung mauawatan. No, jay, nuang, nagarado ka, at hindi ikabil mo nga kayo, niya naga na di jay. Yoke. O, English, yoke. Jay, sangol, haan? Ngam after di jay sangol, tali, guyudan, napuskol nga talihan, timangi connect DJ arado kin DJ guyudan at dabatit mo laeng nga kaslasangol. We call that palikod. In English, backing han. Palikod ka, tagpalikod ka. Oh, daya. Kapay kapoy. Diyak amo na yung English nan. Kakunan na, ingkan to alaen di palikod. Idi mangangkam tirabiin. Kaya pangalaak, ijay taltalunan medya apaya. Agbalasiw ka ti waig nga ayan ti kulalanting nga nagado ka na nakasipsipot nga o na naka tay palikod na alam nay daytan ang galan ay nya ti kastaktan nagsip ngat awan pay mula silaw ay ti buteng kon ko nam ngem no agsangit ka mabuteng ti alalya intirak ta sa akin uray alalya ka tantaray. Tako na magamin, wan ko na, ngam nalipatak, maitirabi ni awam mo tapalikod, sumangputak, ni inang ko, kosko silapan na ni amang ko, nata nagbatitanak na nagtartaray, nga napan nangala day nga, in English, backing, palikod. Kada dyan ako nam ngamin nga, yes, yes. Kada dyan ti ko na. Haam mo nga ibaga, kala ko madaya, nalaing ka ti Biblia, dati ko masitwasyon tayo, yes, you know the Bible. There's no problem with that. Awan ti problema. You know the rules. Remember to keep holy the Lord's Day. Ano ta dumaa po ak makimismisa akmat ka ano inton aggangganad. Honor your father and your mother. Agkabaw matan apo. Karkararag ko. Mabayag pa yung mga ruti 100 na tanan 91 na pailaang. Diyos ko siyang pay atawan. Honor your father and your mother. Do not steal. Isuti, bagbaga na dito. Anya na ganan, action speaks louder than words. Di bagbaga ni Apo Jesus, aramidem. Uray dagi di anak yo. Kitaan nyo. Ibagam iji anak mo, be honest. Uray haang mo nga ibagbaga, ti be honest. No si ka mariri na nga honest ka, sumurot. Haan? Humility. At pakumbaba ka, forgive. Uray no hamo ibagbaga no mariri na nga isok katataom. Iso. Idi nga rod idi kalman nagmeeting dagiti katekista di Vicariato, Cervantes Quirino, Alilam Sugpon, Suyo San Jose, Tagudin, Santa Cruz idtoy. Isuda dagiti maestra ti Dios, inya dagiti maestra ti Dios katekista. Agisurusuro ka dagiti ubing tayo. Kakunak kadakwada, awan problema, no nalaing ka, iti tsuri, no kabisadom, dagiti lintig ti simbaan, kasapulan na ita, very good. Ngam tintupay na tayo, the best teacher, nga itad tayo, our way of life. Diwagas ti panag. Uri ka kunam nga mistra ka ti Diyos, no diwagas ti panagbiag ka di mo ikarkarigatan, ala na kapsot tayo amin, managbasol tayo amin, struggling tayo amin iti faith.
Tapno magunod tayo dahit nga biyag nga agnanayon, ngam ti karit na kada tayo, DJ pa ilaang aramid tayo, addan agbalbaliw. No ibagam nga, be generous. Urehan mo ibaga di anak mo. Be generous. No sika nga mismo, makikita na nga, generous ka. Ngam narigat, makikita na ka pa ilaang agsansantudan. Di nakabukbutan ka, no makikita da ka madimdimonyo da. Oh, Diyos ko, pakawanam. Sumungsungat ka pa ilaang ko, agbasbasol dan. Ay, susapo niya ka lang, taga-impyerno ka nga taa. Ngam no makikita da ka kababalin mo, ure hang kaagsasao, kamakatulungan, da ti ibagbagana, nga haanlaan nga di pan nakaammo, do di da panangi, biyag. No kasapulan na pakawanam di kabsa mo. Go, awanti, hanggang aghesitate, hanggang agkudkud. No masapul aka asyam, go. Itiram, hanggang agkitakit. Dayet ibagbagana dito ibanghelyo tayo. Tauri kat no laing tay aming nga laing kasla dagiti pangulwan apapadikin mamaestro tilinteg. Ngem no maipapanti panagayat ken pamakawan kurang. So dahito yung opening prayer tayo, ulitin tayo, kunana, nang nangruna nga impakitam ti panakabalin mo, babaan ti panangaasi, ken pamakawan mo. Wow! Lugayam adda pamakawan ti puso tayo, no adda kinaman ang ngaasi tayo, uray managbasol, dakdakkel gayam nga panangipakita ti pamakawan, ti panakabalin ni Apo Diyos. Saan nga di sirib, haan nga di laing, haan nga di talent, not our education, not our properties. Di pan nakabalin na, di pan makawan ken kinamanang naasi. Laman, kita antay tuman madamdaman no sinno ti manang naasi. Kita antay tuman madamdaman no sinno ti mamakawan. Kita antay tuman no sinno ti agtalinaed nga kasla iskriba wenno pariseyo nga nalaingem awam met ti puso, awam met ti aramid na. Kala kakabsat agpili tayo. Ammom nga aramidem, uno ammom nga hamumot nga ginaramid. Go into the same. Sumurot ken ni Apo Jesus. Pakawanen, ayaten, agtungpal, aramiden tibilin na. Ipaduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti baymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Dios a nagtao diti napaypay so a Dios, naiyanak saan a naparswa. Dios a kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao. Kan gapo mulog nga gapos sa dilangit kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria kat nagbalin a tao. Hasta met ana ilansa iti cross gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuog kat na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sabon niya, apakapakawanan dagiti basbas. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong hamasakbayan. Intay umararaw iti managayat nga ama, impakita na kada tayo tinaindaklan nga ayat na babaen, ti panangibaon na, ti anak na nga nagbalin nga tao, nagkawes akas adipen, nagpakumbaba nagtulnog, agingga ken patay, dawaten tayo taikkan na tayo tikired ken pigsa, amang surot iti dalan ni Kristo Jesus, tapno maikari tayo met akas anak na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem ken paraburan na kami.
para iti Santa Ina nga Iglesia, nang runa ken Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, kas ken Juan na mamunyag, anang isagana iti pagnaan ni Kristo, babaen ti panangirwagawag na tinaimbaga damag, agbalinda kuma met adalan dagiti may awan, nga agsubli ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti mangiturturay iti pagilian tayo, kas ken Kristo Jesus ang nagbalin nga adipen, tapno agserbi kadagiti tattao, aramiden da kumamet ang nasayaat ti akemda, kas nadutukan nga agserbi, para ti pagsayaatan ti amin. Kumararag tayo iti Apo. Para kada tayo nga ada ditoy, ang makiprambak iti nasantuan na Eucharistia, kas iti muna nga anak ang natulnog, iti bilin ti amana, aramiden ken suruten taymet ti bilin ti Apo, babaen ti panangipakita tayo, ti ayat ken tulong tayo, iti padatay a tao. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, nakakaasi ken maidadanes, saan da kumaamawanan tinamnama, tibiyag, ken agtalina edda anapigsa ken nakired, iti pamati da ken Kristo nga Apo ket Dios tayo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakapsat tayo Apo musayen, sapay kumata maragpatdan ti biyag nga agnanayon, kas inkariti Apo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo, antay matdawatin dagiti bukod tayo, apangga. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Antay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Ama, babaen ken Kristo nga anak mo, patgam kad dagitoy ay karkararag ni, tulungan na kam amang buangay tinasantuan agimong mo, tapno agkaykaysa kami akas may sa pamilya ni Kristo. Dawatin mi dagitoy itinagan na. Amen. Amin, Apo, nga insagot mo, na may kenrigat, when amin ko, umay ko inadon, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minano mo adaton, sabay kumatata ka ikaryan, nga umawat di bagigen darang. Bunga ti bandog gelingen mi, idadun mit altar anamnuan sudi, amin aragsak ladingin mi, igay sa bigin ka, o Diyos nga bumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minano mo adaton, sabay kumatata ka ikaryan, nga umawat di bagigen daram. Amin, o Apo, nga insagot
Tumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po atin na kumadag itaratun karagitay ma'am. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manangaasi a Dios awatem kad dagitoy awatem kadtoy daton mi ket pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa ko ma'am. Itag-ayo dagitapos puso yo. Adada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kay turumbe. Pudno una ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na paswa, ti langit ken daga napnoda, iti pakaidaydayawang. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparang-arang mi ipapatay mo, O Apo aging gaiti, iyay mo.
Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda an nakapudno an nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangin, madaydayaw kuma, dinagan mo, dumteng kuma, di bagarya matungpal kuma, tinagem mo, dito'y daga, akas sa dilangin, idem kadaka, di aldaw ito'y di kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem met, di basul mi akas met, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamen, baybayan ngaw mandugot ti suliso ket salakan nakam ket iti dakes. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, ti panaka
balin ken daya iti agnanayon adin tuag sarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa pangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asiga, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa kalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa kalubungan, itim kadagam ti kapya, itim kat ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, nung ti may salain nga sa o mapaimbagton ti kararwak. Siksika o Apo, di bileg mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tay so ti biag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, tintay biruken, anyaman arigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dintuag lemmeng, ti ayat ti Diyos,
hintay rambakan. Grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan, inayayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka uapo, balinin nakam, tapno di ayat mo, di may paidam, di ayat di Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan, in may kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin aparswa, panakaadipen, amin nakita, ited mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagramanan, tayo sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan, siksika uapo, di bileg mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo apo, di ba nagbiag mi, di ayat ni Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenamay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti Santa Amisa, pabarwen na ti bagikan kararuami, inwaragawag mi, ket nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo, aramidem kadi amakiranod kamto iti nagloryaan atawid na. Gapuken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit apo.
kada kayo dito'y parokya, halakin uray da kay nga haan nga taga dito'y parokya, mangrugit at tangal daw apo, ke rosary month manen niya, Black Rosary, ke kunana dito'y apo, rosary month, makabulan, haan nga dagiti kaskas dagiti dadumad to'y parokya nga tinarostos da di jay gimong dan, ijay sisa dan, nalpas min apo, 5 days pa ila, ang handamot ituloy tayo lata, oray nalpasin di balbalay ti panagsanto rosaryo, ituloy tayo lata, private, as a family, wano ijay chapel, tap na mabuo da jay makabulan, ta rosary month nga rod, para kini Apo Santa Maria, kapadasin nyo nga irugitat ta, rina inyo tibilag na. Rina inyo tibilag na ni Apo Santa Maria ti panagsanto rosaryo. Maikadwa kalpasan ti daytoy lasmas, dagitoy pumarokya, dagitoy addaakem na, isunto ti pastoral visit, dito'y parokya tayo, haan nga ni Apo Arsobispo, ni Monsignor Samiro Simuti Umay, ket maigunam-gunam ati kadda tayon to nga makipatang, makisauken kuana kalpasan ti maikatlo nga misa Apo, dagitay lideres tayo. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta ko mamay. agdumog tayo, tawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadagresat kadagiti pannursuro ti pamati, ket pagtalin na iden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag abigat tayo, amin Apo. Agyaman tay ken agragsak tay, ti amin na parabur na. Biag na ket inden na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang ibonan na, idina